Kabigi ni? Ada 25 kabigi. 5. Iya. Jumbo. Hapo sasa ni dogo. Bwana
Mambo ya kuiba. Namba ya upanzi namba ya. Namba. Wabaya ninda? Wabaya ninda ni ma? Ali gurma. Maya kwani. Namba ile. Ali gurma. Hapo. Timu sanga. Maya beda sanga. Tuna gani usiba? Ndio ndio. Azungulio.
Nthawi ino ikhulupirira tikuyamba programu yathu imene a vice president tili nawo Malunzu pano. Nthawi ino ndiwapempha a chief protocol Bambonjoloma kuti atitsegulire ndi pemphero. Tiyamike Atate okonda amene muli kumwamba, tikuze ifanano pa nthawi ino yakumasana. Pamalo pano pafika a vice president. Tifuna kuona kuti inuyo Yehova chisinambe chilichonse mukatisogolere ndipo mukasise Mzimu Woyera pakati pathu kuti chilichonse chochitika pamalo pano chikakhala cholemekeza inuyo Yehova. Mukalemekezeke ndi kutamandika mu dzina loti Yesu tapemphera. Amen. Ayi tithokoze pemphero labwino. Mu nthawi ino malingana ndi nthawi tiwapempha cheya ansika wa Lunzu Bwana Ligomeka kuti apereke malonje. Bwana Ligomeka. Zikomo kwambiri. Poyambirira ndipereke ulemu kwa inu a vice president athu okondedwa a Dr. Michael Usi ulemu wanu. Ndipereke ulemu waukulu kwa Bogochalo amene mulipo mpano, adowa amene mulipo mpano ndi akulu onse ogwira ntchito za boma. Ineyo malo moyimira mavenda usewa a vice president. Mumve inuyo kukoma kuti ife takulandirani pa nsika uno wa Lunzu. Bana ndamva kuti inu mubwera ndi chisangalalo kwambiri. Oziwa kunena kuti vuto limene makumana nalo litha lero lino chifukwa cha kubwera kwanu. Bwana ndimafuna ndithokoze zinthu zingapo. Bwana pa Lunzu pano pamachitika ngozi za skulu. Muthakuona mmene mwabwera pali chitukuko chimene chikuchitika. Bwana ndimafuna tikuthokozeni chifukwa cha chitukuko chimenechi. Ndimafunanso ndithokoze Bwana chifukwa cha nyumba za polisi zikumangidwa mmusimo. Mukuziwa inu kuti wa business kuti apange business pamafunika kuti akhale ndi chitetezo chokwanira. Tikuthokozeni pamodzi na president chifukwa cha nyumba za polisi. Komanso ndimafuna ndithokoze Bwana kamba ka chipatala. Chili ndi chipatala chathu chimene apangale ndi pa mtunda apo pakadidi. Koma Bwana athu boma la Zachichakwera akutimangira chipatala uko. Mutithokozere, tithokozeniso Bwana. Bwana ndimafuna ndipemphe. Bwana munapanga introducing ankhani ya NIFI. Bwana ngongolera ya NIFI tinalandira koyambirira zona. Koma pakati pa Bwana musikamu mwalembedwa mayina ochuluka. Mokuti ndi popina yake apa. Imene ndi mayina Bwana ochuluka kwambiri. Ana anu ali apapa analembesa ngongolera ochuluka. Kwa Bwana ngongolezo sakulandira. Bwana mayina ndatenga apapawa. Onse ndi mayina ono ndikupaseni Bwana mupeza ndi mayina anthuwa. Zonse anapanga anasekula akaunti kuja koma kuti alandira ngozidwa mawa. Bwana inu mtaona kuti mukubwera Bwana. Ndinezo kuti inu muti yankha Bwana madandaulo athu. Mukudziwa Bwana sango aradusa mabusiness athu anaonongeka. Bwana mukuwaona apa malo waso musika maona. Mabusiness kwamba sana lichonchicha iyayi. Aphera Bwana. Koma tikuzoti kubwera kwanu Bwana. Mavuto ayankhidwa. Ndimafuna ndionjezere china Bwana. Mavenda athu akamachoka pano amaoloka nsinje wina wake apa wa Lunzu umene maoloka Bwana. Mbali ya ukuku kuja kunali preach. Chifukwa cha sebo inapita Bwana. Tikumapanikizana pamene paja, kumaomboka pamene paja. Ndizangozi Bwana. Ndimafuna ndikupempheni kuti Bwana, mopizana ndi president athu okondedwa, mutithandizire pamene paja mutimangire preach. Nsika wathu ndolumikizana ndi nsika wa Nkwati. Bwana, ndikulowera nkhani nayo koma mutikhululukire. Bwana kumene kuja kuti bridge hapa Nkwati, pa Lunzu hapa. Bwana, bridge imeneyo Bwana. Ndiyomvesa chisoni. Bwana munati muona anthu amaoloka, madzi akudusa mozomvesa chisoni. Ndimapempha Bwana kudzera mwa inu, mulumikizane president mutithandizireko. Zothokoza ndi zambiri. Nkhani yayikulu ndikudziwa pamene mwayipapo Bwana. Muli ndi chimwemwe mmene abwerera mavendawo. Ndikupempheni Bwana kuti mukamachoka pano ndithu tithandizireni kuti mavendawa amve kukoma. Ndisakutawitseni nthawi mwachokera ku Lilongwe kuti kuno kwanga ndikuthokoza chifukwa cha kubwera kwanu. Ulemu wanu ana vice president. Zikomo kwambiri. Moni nonse. Ndithokoze acheya komanso akuluakulu onse amene amayang'anira nsika.
chimene chandiyimisa pano ndi chimozi, si ziwiri si zitatu, ndi chimozi. Mwakamba zambiri za mavuto zamveka, koma mundilole malingana chimene ndinakonza chimene ndayimira pano ndinene chomwecho ndizipita. Utha kulankhula zambiri zimene sinakonze, ndifuna ndilankhule chimene ndakonza. Nkhani ndiyoti aliyense amene ali apa akamakagona papiro pakepo amakhala ndi zimene amadandaula yekha mu mtima. Aliyense chitsa kukhala pano kuombera m'manja, kuthokoza, kutani, koma mkamakagona